A masan tuni tan cianga hinna damna hing pia a online sermon a ban sunzom kia thei dinga hinna damna hing pia Pa Mangpan thupina tang masa ta hen. Tuni i theihsa leitung pumpi a zah ahih leh Mother's Day ahi a, tua mi zia in thupi a i lut masangin tami online sermon ngaikhia tute zosia a dia in nute, nu kicite zosia zana cibai bawl masa ing ei. I sermon masa in a nina ah na khut sungah bang a um ei ci thupi zangin mawl ta le cinglo pumin Pasian thu in a kikum uh a, tunin zong May tarik 9, kum 2021 ah in tamna bang bawl na hi ai ci pansanin holim lei cin kang kisa a, tua mi na dingin Lengte nina, Lengte khatna bung 19na tang 9na i sim dinga, a dangte a thu in i gethaw ding ahi. A Lai Siangtho sim masa vai. Khuna suang kawhawm sung khat a lut a, a zan gia ta hi. Tua le ngai vawi, Mangpa thu a kungah a hing tung a, Elijah, tamna bang bawl na hi ai, a ci hi. Mangpan i Lai Siangtho sim tei tan ciang a thu hong gualzawl ta hen. A umzia, a background ci ding ahi tami Lai Siangtho i et a ahih leh Elijah tangmi ahi a. Elijah hinkhua i et a ciangin bung 17na tang 1 a pat tang 7 tan ah i et a ahih leh Elijah thumna vangin gam sungah kum bangza hiai guazu loin a na om a, tua cin 16na i nget a kiciangin Zarephath khua ah meithainu inn ah kialzia in a va tung a, meithainu neisun tangbuang le sathau um pen a neisunte ama dinga meithainu a piak ngam ta ciangin kang loin kial sung niang le taitah in a um ahi dan a gen ahi. Tham loin 22na i nget a ciangin tuana meithainu in a neisun a tapa pen a hing si a, hi zong le Mangpa gualnei Elijah thumna vangin hinghing kia ci kimu ahi. Tham loin bung 18na tang 22na le 40na i et a ciangin Baal siampute in Israel mipite Pasian hing a patin a hing lo siamthu bia dingin ang zui ta ciangin tua cin amaute in hing co, a hute co in maitam bawl vai in tua mi maitam ah meikuang a kila penpen a hing zing Pasian hi ding ahi ci hing co in tuana siampu, Baal siampu mi 250te kison tawh maitam hong bawl in tua cin amaute maitam Pasian sang loin Elijah maitam Pasian ang sang ta ciangin meikuang kila in tua ci-in Baal siampute mi 250 pen kison lui a thatpa, huci tu a Pasian a dinga mi hangsonpa ahi a, hi zong le Baal siampute mi 250 thatpa hi napi in kumpi Ahab zi Jezebel zau a hong ta in Horeb mual ah a hing kibu ahi dan tami Lai Siangtho a pat i mu ahi. Tami Horeb mual i ci ahih leh tang 9na, tang 8na a kimu a, Danpia nihna zong ahi lo leh Mosi in sun 40 le zan 40 zo a, Dan 10, Thupia 10, Ten Commandment a va lahna mun Sinai mual khu a minthai ci diai dingin Horeb mual hong kici ahi a. Tua mi Sinai mual ah, Horeb mual kici pen ah Elijah Jezebel zau a a va kibutna ahi. Pasian in question dotna a bawl ciangin a gen nuam ahih leh, kisia in, kisiam pha in len ka kung hong zuan in, cihna ahi. Tamna question ah i et ahih leh Pasian in Elijah kungah, tamna bang bawl na hiai, cih tak ciangin Elijah in, Mangpa, nang a dingin sil thupi bawlpa ka hi, Baal siampute thatpa ka hi, ci-in a gen a. Tham loin, kei coco um ta, siampu dangdang kithat ta, ci ahi. Pasian a dotna pen kisia in, Jezebel zau a na taina pen kisia in, hangsan in, a ci ahi lai-in, ama tua banga a dawng tak ciangin, ama a dinga Mangpa dotna tawh ama dotna kituak lo ahi. Tuni Lai Siangtho ah mi nih hinkhua Pasian dotna, question a bawlte pen a dawng siam le khat, Thukhun Lui ah a dawng siam thei lo khat Thukhun Lui ah i la ding a, tua le Thukhun Thak a dawng siam mi khat i la ding ahi. Pasian in question hong bawlna ahih leh na bawlkhialna panin kisia in len ka kung lam hong zuan in ahi, hong zuan in a cihna ahi cih ngaikhiatute in i theih ciat ding uh a ka hing deih hi. Khatna Pasian in kua in dawhna a pia a bawl Thukhun Lui ah Genesis bung 3-na tang 9-na i et ahih leh mi masa Adam ahi. Bung 3-na tang 9-na i et ah Adam, Pasian in Adam kungah, hei-ah na um ei, ci ahi. Tamna Pasian in Adam upna thei lo a diai, thei tham hi. Hi zong leh a gen nuam pen, Adam, na bawlkhialna pan kisia in, ci-a chance a piana pen Adam in theisiam loin, ahi lo leh ama bawlkhialna pen kimu loin, bung 3 tang 12-na i et ahih leh, Mangpa, ka nget zong hi lo, na hing pia numeinun theiga ang pia pen ka ne ahi. Tua mi zia na mel hing mu ngam lo ka hi, ci ahi. Tua cin Pasian in zong Evi kungah, Evi, bang dinga tua mi theiga ne na hiai, cih tak ciangin gul in ang ci a. Tamna i gen nuam pen ahih leh Adam ahi a. Adam, Pasian in hei-ah um na hiai a cih lai-in, Mangpa, ne lo ding theiga ne kha tang, hing ngaidam in, cih leh i Lai Siangtho pei dan zong kikhel dingin gingtat huai hi napi-in, hi zong leh aman Evi a ngawh tak ciangin bang ci ei ci ahih leh, bung 3 tang 19-na ah Pasian a panin hamsia lawh a mu a, tua mi bang ei cih leh khuasakai in ne na sui ding. A nihna ah taksa sihna hing tung ahi. Tamna Pasian in Adam upna a thei lo hi loin, Adam in a theihna panin Pasian kungah zot ding ci ahi. Tua ci bangmah in tunin nang le kei zong Pasian in hun cin tengin a hing han a, tua mi hing hatna ngaihsah lo a, donse lo a i um a ahih leh, Adam banga na kilep a, ka lawinu, ka lawipa zia ahi, ahi lo leh hattuam lamkaite zia ahi ci po a, biankai na thasiat a ahih leh, Adam tawh kibang na hi ding a, tua mi zia in tuni in midangte zia thasia mei lo ding hi dan tangthu khat gen lei. Numei khat biakinn kaina ah, biakinn kai zing hi napi in ni khat pastor pa kua va pai in, "Pastor pu, biakinn kai nawn si vang, biakinn kai un nawn sing," ci-in a va gen a. Pastor pa zong, "Bang ci la, bang zia biakinn kai un nawn lo la?" a ci a leh, "Biakinn i kai leh a khente phone kimawl, a khente kiho, a khente imu, phatuam si," ci-in a gen a. Tua ciang a gen tak ciangin pastor pa zong, "Huci a biakinn kai nawn lo dinga thutanna na bawl a ahih leh sil khat hing ngen vang. Tua mi na thutanna bawl masangin hing bawl teitei dingin Pasian ka hing ngen hi a ci a. Tua na numei nun bang e a ci a ahih leh, kuang khatah, glass ah van khat a koih a, tua mi van ah tui a dimin a koih a. Tami tawi in len, tami tui pen a kibaw lo dingin bia in thum vei hing vial in len, tua zo ciangin ka kung ah hong pei kia in ci a. Tua na numei nun zong kuang a glass a kikoih tui pen tawh hong tawi in bia in ang vial ta ciangin a tui glass a pan a kibua lo nadingin a veng ta ciangin bangmah mu lo lo. Tua mi a glass tawh cu a lungsim a koih a hong pei ta ciangin thum vei hong pei a, kibawhsa lo ahi. Tua zo in pastor pa kua hong pei a, na ci bang ka bawl zo ta hi a ci a. Tua ci-in pastor pa in dawhna hong dawng a, tami na tawi sungin zia le vei na mu ei a ci, bangmah mu sing, tui kibuat ding cauh ka ven na zia in bangmah mu sing a ci a. Tua na pastor pan zong, tami na ven mah bangin nang zong Pasian lam en in. Mihing na et a ahih leh pua thei na hi, thasa thei na hi, basam thei na hi. Hi zong le Pasian lam ente pen basam lo hi a ci-in. Tua mi nun a thutanna pen bawl nawn loin, tua na kipanin biakinn kai ciangin zong zia le vei a te sangin kei Pasian bia ding ka hi ci-in Pasian mah en ahi. Tunin tamna pan ka gen nuam ahih leh, na bawlkhialnate pen midang ngaw sin. Mangpa a bawlkhial keimah ka hi ci lecin Mangpa in hing ngaidam ding ahi. Adam, hei a om na hi a cih lai-in, Mangpa, ka nget zong hi lo, numei khat na hing pia, Evi in tami theiga a hing pia pen ka ne zia ahi a ci ahi. Tuni-in nang zong na bawlkhialnate midang ngaw sin len, kisiamphatna nei zaw dingin ka hing ngen ahi. Tua le a nihna, Pasian in question bawl a nihna ahih leh, Thuntha ah Johan bung 21na, tang 15 pan 27na, 17 tan ahi a. Hi zong le tami sungah Pasian in, i Mangpa Jesu Khrist in Peter dawhna a bawl ahi. Tua mi dawhna ahih leh a kibang thum ahi a, Peter, tamte sangin kei nang it zaw ei, ci ahi. Lai Siangtho siamte in ang sui ta ciangun a thumna cauh i gen ding a, a thumna, Peter, tamte sangin kei nang it zaw ei ci pen Lai Siangtho siamte in ang gen ta ciangin, ang sui ta ciangin tam bangin hong mukhia ahi. Peter in i Mangpa Jesu kimatsak zan a, i Mangpa Jesu in a gen mah banga, a khuan masang thum vei hing kilepsak ding na hi a ci pen Peter tua mi gel lo in Matthai bung 14, tang 66 a pan 76 i ra ahih leh Peter in i Mangpa Jesu a kilepsakna thu kimu ahi. Peter, na kilepsakna panin ka kung hing zuan in, ci a genna ahi. Tamte sangin kei nang it zaw ei ci ahi. Peter hinkhua i ra ahih leh nuazui teng lah ah, nuazui 12te lah a tallangte hi a, tham loin Matthai bung 16na, tang 28 a pan bung 17 tang 9na, Mark bung 9 tang 1 a pan tang 9na, Luke bung 9 tang 28 a pan 36na. Tua banah ama hinkhua Peter bung 1na, thon 2na, bung 1 tang 80na i ra ahih leh, Peter in i Mangpa Jesu a kilepsanna, ahi lo leh, a hinkhua kigen banah tami tangte na gen nuam ahih leh, mel lamdang a tanga Jesu in a pui mi thumte lah Peter zong bang ahi. Tua banah Gethsemane huanah i Mangpa Jesu ang kimatsak zan a, ang kimatsakna ah namsau la a galkapte bil satkhiat pa ahi. Hih ci tuh a Pasian a dinga mi ginum, Pasian in zong a za, nuazuite kungah i Mangpan kei koi ka hi, nang na hi vai ci, koi ka hi hiam ci a dawh lai-in Peter in, Mangpa, nang pen Pasian tapa na hi, ci a hangsan ta dawng, dawngna om leng, dawngna dawng ngampa, Pasian a ding kalsuan ngampa, huci tua hi zong le ama Mangpa a na kilepsanna, tua mi na kilepsanna geldo in ka kung hong zuan in, ci a ama zong, Peter zong tua mi a panin hing kisia in, Mangpa kilepsanna pen, Mangpa hatna pen, a hoih lampang dawng a, a hinkhua pan ang lak tak ciangin bang ci ei? Ngamanpa pen mi tampi Hagau lama mankhiatu dingin Pasian in siam a, Tham loin Nasepte bung 2na, tang 9 apat bung 14, tang 9 apat 14, bung 41na sung i et a ahih leh, Pentecost ni a ama thugen ngai nam 15 a kipanin mi 300 val piangthak in baptisma tan lawh ahi. Mangpa min phat um hen. Tunin tamna mi nite hinkhua i et a ahih leh, Adam in Pasian dawhna pen a dawngkhial a, Peter in Pasian dawhna pen a dawng hoih ahi. Tuni a pan a, tunin Bangalore khuapi a omte ahi in, ahi lo le tami online tungtawn a sermon i bawl a na ngaikhiatute, Manipur ahi in, hoi hoi a omte, tunin hoi a om na hiai, kingaihtuah in. Pasian in Elijah kungah, Elijah, tana bang bawl na hiai, ci a, tuni a nang tami khuapi a bang bawl ding a Pasian hong koih e? Na omna khuapi a, na omna Pasian in nang bang bawl ding a hong koih e? Na nasepna Pasian lungtunna a diai, tunin kingaihtuah in ci ka hi ngen ahi. Adam banga Pasian hatna, Pasian hopihna ngaikhial lo a, dawngkhial lo dingin pilvang lei ci ka hi ngen ahi. Adam sanga Peter le Elijah banga dawng hoih zaw dingin pan la vai. Tamna ei cin en kia lei. Gualnei Elijah, Baal siampu 250 thatpa hi zong leh, aman Pasian tawh kalsuan khawm ding ahina pen mangngilh in, ama hina tawh a hinna hu dingah ang tai ta ciangin Pasian in dawng ahi. Tami i gelh lai-in Kumpi David hinkhua en zual lei. Ziklag khuapi lu-a pei la, khua a, a zi a tate, melmate in sal, sual le sal dingin a na pui uh a, amaute galdo a kuan ang kinual le ta ciangin a khuapi uh a na kihal a, a zi a tate sual le sal dingin a na kipui a, nei le gote kipui ta ciangin a sipaipite in zong suanga sei lo ding hial a ngop ta ciangin aman bang bawl ei, Mangpa kungah a hing kun a, Mangpa a hing buan a, Mangpa nua del leng ka phakia diai, ci a Mangpa ang buan ta ciangin Mangpa nua del in na phakia ding hi, ci-in tua ci-in aman a nua del ta ciangin Mangpa a dotna, Mangpa a dong a, a kalsuan ta ciangin Mangpa melmate khut a kipanin a zi a tate a la piaksak hi dan Samuel ah kimu ahi. Tunin tamna kan gen nuam ahih leh Elijah Jezebel zau a a tai bang mah bangin tulai gingtu tampi tate zong leitung pa lunna, leitung thupina amla in kitai bang ta ahi. Hatuam ah LCC member ka hi. Pulpit tunga Pasian thu gen cianga a hinga vangam kai ding khawm a kigen hi zong leh kani lei ho i gamah tam ta hi. Pasian a dinga sum tampi seng, sum tampi bia in lam nading hi ta ven, tampi tagate pan dinga sum le pai a mute, tua khen mi khenkhatte pen tua mi sum le pai sute hi ta ciangin khamtheih tawh sum na sui na hi. Tua bangte pen Mangpa kipana hi lo ahi dan tunin thei ta le uthuai ka sa hi. Tua bang a Jezebel zau a Horeb mual a Elijah a tai tawh kibang ahi. Pasian a tungah kipa lo ahi. Tunin nei, a nei lo pen hi na le cin zong Mangpa deidan kalsuan in, Bible deidan a kalsuan in, tua mi khuh Mangpa kipana hi. Tua mi zia in Mangpa tunin nang zong na bawl bang ahi ai, na sumsuina bang ahi ai, bang a sumsui na hi ai, ci-in hing dong ta leh bangci in i dong dih ai? Tunin i hinna pen tunin leitung i et ciangin a dia in hinna bangmah ahi lo dan, tuni news meimei ah zong India ah mi 4000 val Covid zia in si kici ahi. Tunin ngaihtuah le cin tua bang sinate in nang le kei tungah vai hing hawm lo a, damna hoihna Mangpa in hong piate, mi tampite in a hih nadingun sum tampi sengin oxygen a lei uh a, hi zong le nang a thawna na mute tunin bangci na zang ei? Mangpa kipana, Mangpa lungdeihna banga zang dingin kei ngen. Tuni in tamna bang bawl na hiai ci i thupi a pana kang gen nuam ahih leh, piangthak lo na hih leh tuni in a khen thei pen in Mangpa bel in. Hun damna i cih pen a gamlat hun zong om a, a kikhel hun zong om hi dan Gawlnei Isai in a na gen a, Sawltak Paul in zong gen ahi. Ahi lo a tam thei pen in Mang na sep ding ahi. Da ciang i sep zo lo a, lupna tung a, tuni a Pasian a thawhna hingpi a oxygen hute, da ciang a i hih nading a sum tampi seng a, tuate tawh lupna tung a hing lup masangin, tuni in i hinna pa pe pa bang lel a vul masangin Mangpa kung lam zuan vai. Mangpa deihna banga i hinkhuate zang a, Mangpa thupina banga kalsuan dingin tuni in na umna pana kinua le a, Mangpa deihna banga kalsuan dingin ngaikhiatute zosia na mimal, na mimal khat ciat uh Mangpan thupha hong pia ciat ta hen. Ka tawpna dingin thumna hong nei vang. Mangpa Pasian, tuni in Elijah tungtawna dawhna na bawlte, ko na tate tungah zong nang bawl ahi a, tua mi dawnna Adam banga dawng ding hong phal sin len, Peter banga dawng a, ka hinpi uh a ka kisiamphat nadingun thupha hong pia in hing gualzawl dingin ci-in gualzawlna ka ngen ahi. Ka hinna uh pa pe pa bang lel hi. Tuni in Mangpa Pasian, na deih lohna banga sum le pai sui dingin tami online sermon ngaite zosia phal sin len, siangtho tah, nangma kipahna banga sum le pai sui ding le nangma deihdan, nangma kipahna banga kalsuana na nuazuite hing i sa ciat dingin thupha hong pia a, hing gualzawl dingin ka Mangpa Nazareth Jesu Khrist min ka hing thum ahi. Lungdam ing. Mangpa deihna bang tawh kalsuan zo dingin Mangpan hangsatnate hing pia ciat ta hen.